Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim wa la haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim al azizil alim adada kulli harfin kutiba wa yuktabu abadal abidin wa daharat dahirin radiyallahu anna wa ankum wa 'anil muslimin wa qala radiyallahu an. Halaman 22. Dan demikian lagi wajib atas mereka itu bahwa percaya akan sirat, yakni jembatan atau titian siratul mustaqim. Jadi kita orang Islam, orang beriman, orang yang bertauhid harus percaya dengan cabang iman, yaitu percaya akan titian siratul mustaqim, yaitu titian di atas neraka jahanam. Jadi kalimatnya lah itu boleh digarisi di atas neraka jahanam. Berarti kita itu melalui neraka. Bilanya tercabur kada selamat. Di atas lah, bukan imbah surga. Neraka tuh bukan imbah atau sebelum surga. Ya kalau jadi kada ada istilah pendapat unda jar hidup di dunia ini bemecal-mecal aja, bebanyak-banyak aja beisi dosa, nyaman kena di akhirat malaikat karena saking banyaknya dosa unda limpat menimbai unda tak ke surga. Jadi kadada istilah pendapat itu karena neraka itu di bawah, jadi ngaran di bawah tuh dihamputakan orang ke bawah, ya kah? Yaitu titian siratul mustaqim itu terlebih halus daripada rambut dan lebih tajam daripada pedang. Ada yang mengatakan rambut balah 7, sebilah rambut balah 7, nang kada bebalah aja halus rambut. Lebih tajam pulang daripada pedang. Arti pedang di sinilah pedang basah, mun kada landep lain pedang namanya. Dan tergelincir di atasnya segala kaki orang yang kafir, naudzubillah min dzalik, dan munafik. Mudahan kita kada tergolong munafik. Maka jatuh mereka itu ke dalam neraka, dan tetap atasnya segala kaki orang mukmin, orang beriman. Lalu masuk mereka itu ke dalam surga. Berarti ini perjalanan terakhir, ya kah? Bilanya selamat di titian siratul mustaqim, maka surga menghadang. Tetapi bersalahan perjalanan orang mukmin itu sekira-kira amal mereka itu. Artinya berjalan orang beriman di titian siratul mustaqim itu beda-beda. Ada yang cepat, ada yang lambat, tergantung amal mereka. Min haitsu amalihi. Setengah mereka itu seperti kilat yang menyambar, kalbarqil khatib, langsung sampai ke surga kayak kilat tadilah. Takjub ya. Dan setengah mereka itu seperti burung yang terbang. Nah, burung apa nang paling cepat tak? Garuda lah, ganal parut pada dada. Garuda ya Allah. Dan setengah mereka itu seperti kuda yang lari. Nah, kecepatan kuda kayak apa? Dan setengah mereka itu seperti orang yang berjalan. Ada nang berjalan ketepek-ketepek di atas titian siratal mustaqim. Dan setengah mereka itu merangkak. Merangkak itu apa? Betingkaung lah, tingkaung. Dan setengah mereka itu mengesot. Nah,
ngesot itu berarti harap kayak besasar ya, kalau kada kehitungan lagi lukanya seapa tuh. Karena mbah nu tak kait nak gugur naik pulang bekisut pulang, tak kait nak gugur naik pulang bekisut pulang tapi selamat. Nah itu orang beriman. Demikianlah masing-masing mereka itu sebab bersalahan amal mereka itu. Nah ini membuat hati kita sadar bahwa mudah-mudahan kita di akhirat kena melalui rintangan demi rintangan Allah memberikan kita pertolongan. Baik itu dari syafaat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam atau ulama, para wali, para salihin yang diizinkan memberi syafaat kepada kita. Di dalam kitab disebutkan bahwa kecepatan dan lambatnya orang yang melalui Shiratal Mustaqim adalah tergantung cepatnya inya melaksanakan ibadah di dunia. Bila inya cepat mengijabah atau memperkenankan panggilan Tuhan, maka cepat juga jalannya. Nah, jadi mudah-mudahan kita di dunia ini besangwai dulu. Artinya bila Tuhan menyuruh A, cepat menggawi, cepat juga tuh kena berjalan di sana. Bila lambat menggawi, lambat juga tuh berjalan di sana. Nah, tapi insya Allah selamat. Nah, minta. Jangan kada lalu, tuh ima munafik, ima kafir, ya kelak. Nah, jadi dalam kitab tuh kan kalimatnya kun li kama urid, akun laka kama turid. Kun li kama urid, jadilah seperti yang aku kehendaki. Bil ibadah wal ma'rifah. Artinya beramal beribadah dan memahami gawian Tuhan supaya ridho. Apa balasan Tuhan? Akun laka kama turid. Bila ikam kawa jer Tuhan mengerjakan apa kehendakku, akun laka kama turid. Aku akan melaksanakan, mengabulkan, menyamani ikam di akhirat. Nah, bil jannah war ru'yah, dengan memberi surga dan nang nikmat paling nyaman di surga yaitu ru'yatullah, melihat Allah subhanahu wa ta'ala. Karena di surga tuh kena ada acara maelangi, acara mahadab melihat wajah Allah subhanahu wa ta'ala yang mukhalafatuhu lil hawadis. Modelnya buku kumpulan seminggu sekali misalnya ya, kalau lah ada majelis berkumpulan melihat Tuhan. Nah, dan kita dapat nikmat nangganal itu ya kalau lah. Barakat amal-amal kita di dunia ini, nah dapat rahmat tuh nang masukkan ke surga. Kunli kama urid, akun laka kama turid. Ibadah digawinya, takdir Tuhan diterimanya. Allah akan membalas, membayari lawan surga dan melihat Tuhan di dalam surga. Nah, bukan Tuhan di surga lah, artinya kita melihat di surga, Tuhannya kada bertempat. Oleh karena itu, disinilah kita belajar mencoba meirit hati kita, diri kita, agar mencintai dengan akhirat, agar hati kita ketuju menuntut akhirat, agar supaya kita mementingkan dan menomorsatukan nyaman di akhirat. Nah, jadi kalau di hati sudah tumbuh rasa akhirat itu lebih baik daripada dunia, walal akhiratu khairun laka minal ula, akhirat itu lebih baik daripada dunia. Nah, orang inilah yang nantinya insya Allah akan menjadi mudah inya di dunia beramal beribadah. Bila mudah beramal beribadah, ciri-ciri Tuhan itu memberi rahmat dapat surga. Nah, minta. Jadi bila sudah di hati ini kemasukan bagus dunia pada akhirat, habis samdah beribadah kada tapian lagi,
Terkadang Tuhan mau unjuki sesuatu lawan inya bemamai kada terima kada ridho. Kenapa? Karena inya menganggap dunia lebih baik daripada akhirat. Bukti inya menganggap dunia toh lebih baik daripada akhirat. Tumbang tumbalik begawi kada ingat lagi sembahyang. Nah itu bukti. Tumbang tumbalik mencari duit ketika Tuhan memberikan takdir nang sakit inya kada terima. Nah itu bukti. Padahal seandainya di dunia nih banyak bisi masalah mulai lahir sampai ke mati masalah aja tah. Tapi Tuhan bayari lawan surga inya himong aja masih. Karena surga bayarannya ya kala. Karena surga balasannya innallaha ashtara minal mu'minina min ampusihim kah kalimatnya amwalahum wa ampusahum bi anna lahumul jannah. Surga aja Tuhan kubalasi sakit nyawa di dunia tuh asal nyawa aja ridho lawan ndak. Nah ya kah. Jadi Tuhan yang membayarinya. Nang sakit itulah nang sakit tuh di dunia banyak masalah, di akhirat pulang banyak masalah. Nauzubillahi min julak. Nah, julaknya dihiga. Jangan sama itu. Itu tuh 2 kali sakit ngirannya ya jurang bahari sakit pada khayap tuh. Sudah jatuh tertimpa tangga. Di dunia sakit, akhirat pulang sakit. Kenapa? Karena dunianya sakit dapat masalah, sembahyang kada ridho pulang lawan gawian Tuhan. Itu 2 kali sakit ngirannya. Ada kita kan berpikir biar jadi dunia bermasalah, biar jadi dunia ini kada tapian nyaman, asal kena di akhirat nyaman. Mun kawan nyaman keduanya pang cuman ngalih. Nah ya kelak. Sugih berataan kada kawa juga siapa nang bahuma. Mun kada nang bahuma tambah pulang kada nang mamabrik, tambah pulang kada nang bejual, siapa nang kawa kada kawa makan kita. Nah jadi ada aja hikmatnya ya kalau lah bungas berataan nang kada bungas kada nih. Ayo kayak apa caranya kita membedakan nang bungas lawan kada nang bungas? Sedangkan kita diciptakan pasangan putih irang sangannya kalau kada bungas kan sinonim ke antonim tuh bahasanya pada paham julun. Berlawan-lawanan. Jadi tahu orang nih bungas karena ada nang kada bungas nih. Si bungas kada boleh mahapak nang kada bungas karena seandainya kada ada yang kada bungas ini bungasnya kada ada juga. Ya Allah. Nah, mun nang sugih nih mahapak lawan nang miskin kada ketahuan sugih tuh mun nang miskin nih kada ada. Jadi kada kawa kita saling hapak mahapak tak. Artinya kita hidup di dunia ini mudahan sebuting aja sudah ilahi anta maksudi waridhaka matludi raditu billahi robba inggih Tuhanai. Ya kalau lah diberi Tuhan sandal nang larang 2 jutaan iih juga. Diberi Tuhan sandal japit beluang tumit iih juga. Nah ya lah diambili orang berceramah pakai motor Alfamart. Alfamart ke apa tuh? Alfat lah, Al-Fatihah ya Allah. Iih juga diambili orang pakai kijang, iih juga diambili orang pekap, ngayu juga, pian gurulah di belakang jarum. Ayo juga diambili orang bekalotok, ayo. Jadi apa masalahnya? Masalahnya apa? Masalahnya kita nang ada paham. Nah, ya kalau lah. Jadi kayaknya kita nih masih harus belajar menerima supaya masalah ini bayarannya surga. Nah, minta aja. Nyaman sebenarnya melatih ridho ini apalagi di saruan. Ya kalau lah di saruan bah. Akikah makanannya kambing. Kambing ini kan bilanya gana tuh semuaan kasap sudah tulang. Sekalinya nang genal ini kambing di hadapan seorang. Dihiga guru nih. Ampun pian guru aja. Nang genal ini. Guru ini kasap pada seorang lagi. Bilanya genal tuh tulang jadi den. Jajar guru pian lakai jar kolak tulang. Anak menghindari bersyariat dulu nih menghindari nang ganal ini tak kuliling tak bulik pulang ke seorang
kan ridho kada ngaran rezeki seorang le kada kalahin jangan maksa ya sama itu lagi. Makan aja sudah. Atau misalnya dapat gulu itihi ke kanan gulu juga, itihi ke kiri gulu juga. Petakon naika tuan rumah, oh tuan rumah banyaknya bang menyembelih ayam pina gulu semuaan. Itu lain ayam guru ajar walut. Walut kalinya juga kayak model kayak gulu. Ridho, kita belajar ridho. Orang menyurung kobokan, menyurung lading, menyurung asam nang mangkal. Lalu aja tuh ini jaka makanannya bungol. Lapa-lapa hundu betahlil maksud nenek. Langsung aja untuk hadangi dulu. Hadangi dulu. Ini pelajaran terutama kepada kakanakan nih, bila pian disarwani orang, pian tuh nadi andak orang di dalam jangan bericau. Bericau tahu lo bericau kayak walet tuh lah bericau ngarannya. Lawan juga bilanya orang besurung makanan apa nang dihadapan itu nang dihentup dimakan maksudnya. Hantup tuh bahasa orang bahari leh nyenang hantup ke pohon ya kan pohon tuh tuan rumah maksudnya jangan dihentup pohon jurang. Jadi apa nang dihadapan dulu bila seorang kada mau makan daging misalnya kada mau makan jangan mericau-ricau jangan beabut-abut paman hentak lu udah kah ya paman adakah iwak ya busiah nih busiah tuan rumah kada menyiapakan hintalu kemana sih dan mengucik kaburit ayam busiah tuan rumah karena menyediakan ayam kemana sih dan menyembelih. Nah jadi kita menghadang tuan rumah bepender adakah ya tuan rumah nang kada makan daging nah hanyar kita angkat tangan ulun paman kada makan daging tulang banyak kayak aja sih den. Kan pulang lah teman. Serba salah ya jadinya. Kita belajar ya kalau Allah ridho. Pokoknya harus kita jaru Tuhan nih. Sidin kada pernah pang nyakiti kekasihnya. Kita nih dikasihi Tuhan. Tuhan tidak akan pernah menyakiti kekasihnya. In ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha. Mun kita meipi mehitungin nikmat-nikmat Tuhan yang dijulung Tuhan ke kita, ada sanggup kita menghitung. Nah, mintu aja sudah. Nah maka tadilah supaya kita selamat di akhirat jalannya tiada lain kecuali kita inna rahmatallahi qaribun minal muhsinin bahwasanya rahmat Allah surga lah diantaranya qaribun itu dekat dengan orang yang muhsinin orang yang beramal beribadah ya kala takwa. Jadi jalan kita untuk nyaman di akhirat beramal. Mudahan kita ketujuh beramal. Amal apa nang kita ketujuh ini tuh nang dituguli, tapi nang wajib tetap nang wajib, jangan ditinggal. Bila kita nang sunatnya ketujuh tahajud. Bila ketujuh solawat. Bila ketujuh baca Quran. Ulun guru yang masalahnya syuting-uting ada di nang ketujuhnya aja. Nah, ini nang alihnya. Ya kah? Lawan pulang bila beramal wa kullu man bi ghairi ilmin ya'malu a'maluhu mardudatun la tuqbalu. Harus dulu ada syaratnya ilmu. Al ilmu syartul amal. Ilmu itu adalah syarat beramal. Ya kala sebagaimana sembahyang syaratnya dulu harus berudu. Mun berudu itu syarat sembahyang. Bila sembahyang kada berudu kada sah. Nah mintu jua beramal kada beilmu kada sah. Ya kalau lah aku jar hendak supaya ringkas berudu dulu nyaman bakamih jar. Jadi mbah bakamih kada berudu lagi lah. Nah luput heula.
Jadi syarat kita beramal itu dulu ilmu. Al ilmu wasilatun ilat taqwa, wat taqwa wasilatun ilal jannah. Ilmu adalah jalan kita untuk beramal, beramal adalah jalan kita untuk menuju rahmat Tuhan, diantaranya surga. Nah, dulu ada diceritakan bahwa orang ini kedemu kawin, orangnya ahli ibadat, kedemu kawin ahli ibadat. Setelah inya diteliti, inya ini bakawan beribadat tuh lawan himar. Himar itu keledai. Keledai itu kayak apa ya? Kalau kemosnya tuh ogre. Ya lah, kemos ogre tuh ada keledai di situ. Ya lah. Kenapa jurang orang ini ibadat membawa keledai? Takun nih paman pian ini beramal beribadah kada kawin kapian aku jersidin aku hendak fokus beribadah kepada Allah subhanahu wa ta'ala. Kada kawin orang fokus ibadah ya Allah. Lalu pang pian kayak apa melunaskan nafsu syahwat pian, kayak apa pian caranya menghilangkan syahwat pian ini. Nah bilanya kajung tuh kemana membuat maksudnya itu aja sudah. Ih ngalih memahami nak. Aku jersidin menukar keledai. Keledai itu ku bawa ke tempatku beribadah. Jadi bilanya aku antena naik, ku buat kaburit keledai. Han. Bilanya aku pindah kada tahan lagi memperkosa lawan keledai. Han kada bungol lah ninta. Ya kalah beramal tapi bungol, maulah diterima amalnya. Lucu juga ya kalau lah. Mudahan kita ketujuan untuk ilmu. Karena ilmu ini wasilahnya amal, amal pulang wasilahnya surga. Kita juga nyamannya kena. Ulanglah wahini, karena kita berhadapan dengan musuh besar. Arti musuh besar di sini dalam ilmu tasawuf, kita dihadang oleh empat nang menghalangi kita. Dunia, nafsu, syaitan atau iblis, lawan makhluk nang hubungan deh. Ya kalau makhluk ini menggoda, menghalangi juga. Jadi empat ini nah nang menghalangi kita. Nang diantaranya itu adalah dunia. Jadi berapa banyak orang yang kada kawan nuntut ilmu, kada kawa beramal sehingga ilmu dan amal tertinggalkan di dunia, maulah dapat rahmatnya. Kada mau kalau. Nah apa godaannya terkadang dunia. Nah disinilah kita memerlukan akhun salih atau akhun fillah, kawan yang selalu menasihati kita dalam kebaikan. Jadi saat kita tergoda oleh nikmatnya dunia, ada yang memadahi kita. Watawasau bil haqqi watawasau bis sabri. Jadi ketika kita kalah melawan dunia, musuh harat nih. Ya kalau lah kita perlu orang yang mensupport kita. Kita perlu orang yang di samping kita bisa mendorong kita supaya naik lagi. Jangan bilanya rabah sudah aja jangan. Tapi tetap kada putus asa. Imbah sujud tuh ada lagi apa duduk antara dua sujud. Ada lagi berdiri, jangan sujud belawasan. Modelnya sama itu ya kalau lah sujud ada pulang berdirinya. Bila berdiri ada pulang sujudnya. Nah ya kah. Jangan putus asa. Jadi kita supaya jangan putus asa ini perlu mencari kawan nang soleh. Kawan nang soleh ini pastinya menasihati nang bagus. Nasihatnya nasihat nang membangun. Nasihatnya nasihat yang memberi solusi. Bukan nasihat nang menambahi masalah. Kawan bakal lahir di tengah lorong. Ya kalau lah bulik ke rumah tetamu lawan kawan. Bapaknya wajar. Itu pangjar ada nang menampar di tengah jalan tadi. Nah parang jelaksit tampileng. Timpas, tolain kawan nang soleh, ngarannya kan demen nasihati. Kalau kita ada kawan nang soleh sabar, watawasau bis sabri, sabar. Inya mungkin tatampar aja kalau tatampar apa nang istilah itu jar. Kada kalau kuinya salah orang, iya ini nampar aku juga aja. Hadang dulu, ikam kalau salah, aku pang tadi jangan mengacak palirnya jar. Ya. Jadi kawan banyak kau menyabari, termasuk bini kan, termasuk kuitan. Jadi saling nasihat menasehati. Kawan A, ya kalau lah
lagi down, lagi kalah melawan dunia ini, kawan nang B menasehati. Kena nang B ini pulang down, kalah lawan dunia, nang A pulang menasehati. Wa tawasau bil haqqi wa tawasau bis sabri. Ad-din nasihah. Agama itu adalah nasihat. Nah, hadis arba'in. Ngerti kalau hadis arba'in bahari. Nah, jadi kalau kita kadada isi kawan nang saleh nih, iya nang kayaknya kita terlihati orang nang tasalah. Arti terlihati orang nang salah, kita hendak mencintai akhirat, kita hendak mengutamakan akhirat, tapi orang sekeliling kita kayaknya memuliakan dunia. Nang sugih nang dimuliakan orang, nang pejabat nang dimuliakan orang, nang beilmu, nang sekolah agama, nang tuan guru biasa-biasa aja. Lalu hati ini modelnya berarti harap pejabatan, harap harta kada ilmu. Nah, di sini salahnya kita terpandang. Ya kalau lah. Jadi jakanya pang itulah bila tuan guru hormati behimat. Bilanya pejabat biasa-biasa aja. Nak duduk di mana kasih din. Ya kalau lah. Bilanya orang sugih biasa-biasa aja. Insya Allah itulah orang banyak nang nuntut ilmu. Insya Allah orang ketujuh lawan ilmu. Kenapa? Ilmu membawa kepada amal, amal membawa kepada surga, nyaman di akhirat. Nah, kita dikelilingi orang nangka itu pang, lalu kita nih terdorong kayaknya mau utamakan dunia. Mudahan kita mulai sadar betarang hati. Nah, kita saban subuh tuh ya hayyu ya qayyum la ilaha illa anta hayyu qayyum. Bilanya hidup tuh bergeraknya. Ya kalau bilanya bergerak ciri hidup, minta aja sudah. Ya hayyu ya qayyum. Maka doanya pulang kan di subuh itu kita minta tarangi hati. Allahumma nawwir qulubana binuri ma'rifatik. Kita minta tarangi lawan Tuhan. Kan kita melihat rancak kebiasaan penganten-penganten nang sugih muliakan behimat, malahan ada menyediakan tempat nang sugih spesial sugih, nang miskin spesial miskin. Ya Allah, ada pulang acara di rumah bilanya nang sugih nang bepangkat umah behimat maambung, nang miskin ya Allah kasihannya. Iya kah? Paji masuk paji, pian paji masuk paji. Oh. Sugih bepangkat paji ya. Maka kobaran pulang lah si paji ini dasar ketujuh pulang ambungan. Diundang aja bila kada buat kah ada mau datang. Oh, padahal kah atau plat kalteng war. Paji masuk paji. Oh, sudah tukang beca masuk pian pamannya sarah piannya hendak makan di mana kah? Bulik kada apa juga jadi ya Allah. Kayaknya nang sugih nang dimuliakan, kayaknya pejabat nang dimuliakan, coba sama rata akan. Ya kalau karena kemuliaan itu bukan di harta, bukan di pangkat, bukan di jabatan. Kemuliaan itu ilmu. Inna akramakum indallahi atqakum. Akrimul ulama fa innahum indallahi kurama. Nah, kurama bukan kawannya Naruto tuh lain lah. Kurama tuh orang-orang mulia tuh orang berilmu. Syahidallahu annahu la ilaha illa huwa wal malaikatu wa ulul ilmi. Sambungannya imbah malaikat nang disambet ulul ilmi, berarti imbah malaikat tuh pangkat adalah orang nang beilmu. Ayo bilang hendak sama lawan malaikat ibaratnya, bahkan bisa lebih. Nah, jadi dana ya kalau lah kita nih dapat kawan nang sekitar kita nang parak lawan kita, agar supaya inya mensupport mendukung kita nih mencintai akhirat, kita nih mengutamakan lawan akhirat. Nah, jadi kawan ini nang menasehati kita, kawan ini nang mendorong kita. Nasihatnya nasihat membangun, nasihatnya nasihat memberi solusi. Nah, arti memberi solusi itu kadang menambahi masalahnya. Ada jorong nasihat itu mengkritik, kritiknya kritik padas sebelang lepel syaitan. Oh, kritik padas, lepelnya lepel syaitan. Itu kadang mendukung, ngarannya itu bukan nasihat namanya, itu bukan memberi solusi, malah menambah ambruk. Ya kalau lah. Apalagi kan banyak wah ini kalimat-kalimat yang kayaknya memperkecil kebaikan. Tempat kebaikan itu diperkecilnya seperti contohnya
Orang nang belepes disangitinya masuk masjid. Orang nang kada bakurudung disangitinya masuk masjid. Orang nang maksudnya lah orang nang maksiat nih kayaknya kada dibolehkannya ke masjid. Lalu masjid ini gesen apa? Masjid ini gesen orang-orang baik jajar. Nyawa tuh nang mahir maksiat tuh dosa ke masjid. Kasihannya diperkecil masjid. Kayaknya masjid tuh untuk orang nang bokopiah, betapihan, begamisan, beburutan. Ini terelak lah. Kada bolehkah orang nang maksiat ke masjid? Siapa tahunya anak beribadah. Kada bolehkah orang nang bersalawar ke masjid? Siapa tahunya anak beribadah. Karena masjid adalah rumah ibadah. Ya lah, ke majelis ada orang nang bakas mantan narkoba, ada orang nang mantan jablay, ada orang nang mantan panyaungan. Kada boleh lah ke majelis, kasihannya pang orang diperkecil kebaikan sedangkan surga luas. Nah kasihannya, jadi kayaknya nasihat itu memang harus memberi dukungan. Jadi bubuhannya ketujuh ke majelis, bubuhannya ketujuh ke masjid. Karena masjid dan majelis itu bukan hanya untuk orang nang betapihan, nang bagamisan, nang bekopiahan, tapi semua orang nang hendak beribadah silahkan ke masjid. Setiap orang nang hendak nuntut ilmu silahkan ke majelis. Biarnya kada bekopiah ada apa juga, biarnya besar kada besar lawar do apa juga. Seandainya itulah orang ini locoknya luar biasa, betul anjangnya ke majelis do apa juga kan, saking apanya ya kayak itu. Jangan dihapaknya nyawa nak ahli neraka ini kan majelis jual bungol aja. Model kayak neraka. Ya Rasulullah, rupanya di kaplingnya neraka itu sudah gesan orang-orang nang maksiat, orang nang kafir aja bisa ke surga. Islam dulu inya ya kalau lah, apalagi orang mukmin nang maksiat nyambati orang ahli neraka. Sakalinya di akhirat tatamu di neraka seorang pembakalnya. Jangan gitu. Jangan ketujuh menyambati orang. Nasihat itu nang memberi solusi. Kayak di pesantren kan tuh kada terutama gisen kanakan nang tuhagen boleh mengaji ya lah. Jangan diperkecil lah sesuatu itu. Jadi melihat orang nang pina kada bagus pakaian sinis, itu lalu jadinya mahapak, merasa diri tinggi. Ini kita bulan Rajab, alhamdulillah di samping kita Isra Mi'raj ada acara besar juga, yaitu haulnya Abah Guru di Sekumpul. Hasil kita belajar dalam acara haul peringatan guru sekumpul ini adalah supaya hati kita ini sadar bila kita ketujuh memuji orang, kita ketujuh memuliakan orang, kita mulai menghilangkan diri, kita mulai menganggap diri ini nang paling hina. Karena nang harat tuh orang, karena nang hebat tuh orang, tuh hasil orang bahaulan. Jangan bulik daripada haulannya nyambati orangnya tuh kada berhasil acaranya. Karena apa? Karenanya masih melihat kekurangan orang. Sedangkan orang hendak mahaul tuh hendak memuji, itu hendak memperingati, itu melihat kebaikan orang. Ternyata bulik nyambati orang. Tuh kada berhasil. Berarti kita nang hadir nih bebuihan untung baguran madahinya aja masih kada. Ya Rasulullah. Tujar lihat beragam di kendaraan nyata dah, nyata dah. Tapi kalau kita bisa kawan yang baik kan masih adanya berisi alasan kalau koknya dua laki bini nang apa? Nang baju sekolah nih tuh. Kalau kau berdua bading, mbah nyawane kisah tahu ngol. Ikam tahu lah juaan. Seorang kada tahu, nyawa kada tahu, bapak nyambati orang bungolai. Ya Rasulullah, doakan mudah-mudahan kita selamat berataan. Jadi kita mau urusi diri aja kada tuntung lagi, bersabun kada tuntung lagi, bebersih kada tuntung, nak nyambati orang. Ya Allah. Jujur juga kayak kita nih lah hendak nyambati orang tuh sebenarnya kawa ulun lawan julak, ulun kawan nyambati ulak kawan nyambati ulun.
bungul dijulak tambuk julun kamu gitu di kamu besambetan ya Rasulullah. Tapi bukan itu nang disuruh oleh Allah, bukan itu nang dipraktekkan oleh Nabi Muhammad. Nabi Muhammad menyuruh bepuji-pujian. Nah, itu nang alih. Ya kalau lah malak bungasnya pian. Mau bungas pian kalau guru ajar. Oh, itu nang alih dicari ya Rasulullah. Nah, apa itu? Bini pian juga kan. Ya Rasulullah. Super apit banget. Jadi jar guru dahulu kan Abah Haji kita nih kada kawa melihat orang kan sesempurna mungkin hendak memuji orang minimal husnuzon bersangka baik barang kita hendak memuji orang tuh. Oh ini kenapa kada sembahyang nah? Oh mungkin inya musafir. Kada musafir juga. Oh mungkin inya anu kena menggawinya. Nah ada tarusus nuzonnya. Jadi kita ini disuruh untuk berpuji-pujian bukan berhina-hinaan. Dan sesalah-salahnya memuji itu kadada hisapnya kada dipertimbangkan Tuhan di akhirat. Tapi sesalah-salahnya bila kita menghina orang, biar bujur kita menghina orang tuh tetap ada hisap hitungannya. Nah jadi kayaknya muntung kita ini dasar anu le, padahal ditutup oleh bibir, dikampet oleh gigi, ya ilat tuh kawaja lagi mengeluarkan suara. Nah, mudahan berkat kita haulan ini kita mulai melihat kelebihan orang, jangan melihat kekurangan orang. Kekurangan tuh disorang, ya kalau syuhudul kamal fil ghair wa syuhudun naqsi fin naqsi. Memandang sempurna di orang, memandang kurang di seorang. Itulah aslul adab. Itulah dasar orang beradab. Makanya orang yang menuntut ilmu tuh semakin menuntut semakin merunduk. Seperti ilmu padi semakin berisi semakin ke bawah. Itulah ilmu yang bermanfaat. Kalau ilmu yang dikajinya kada bermanfaat, ya nang bekancaing-kancaingan, ya nang beagak-agakan, ya nang begenalan anu hidung. Ya kalau lah, kenapa? Itulah ciri ilmu yang kada bermanfaat. Nah, lawan pulang hasil kita Isra Mi'raj, hasil kita Isra Mi'raj, berhasilnya acara itu adalah bila orang tuntung beracaraan nang asalnya kada penyembahyang jadi penyembahyang, nang asalnya kada pinandu di Tuhan pinandu di Tuhan, nang asalnya koler menuntut ilmu mau nuntut ilmu, nang asalnya koler beramal mau beramal. Nah itu hasil daripada Isra Mi'raj. Bilanya kadada hasil itu berarti tahun ini gagal Isra Mi'rajnya. Ya kalah tahun kena pulang. Nah kalau lah kada kawa juga kita memaksa orang supaya sembahyang atau memaksa orang misalnya jangan lambat sembahyang harus di awal waktu. Kada kawa kalimu qaumahum biqadri uqulihim. Pandiri orang nasihati orang dengan kadar akal. Nanti kasmana kakanakan nang belum kawa berjalan jangan dihirit di bawah buka. Lingsaknya tegugur ya kalau jadi kita hendak memadahi orang tuh itihi dulu orang ini kawa kada menangkap pandiran kita. Menyuruh orang nang masih mabuk-mabukan, nyawa tuh ajan sudah jangan mabukan sini nak kasih sembayangan ke masjid kita guru ya ini gin masih mabuk. Jadi santai kayak pacarannya kan dulu ada cerita kai assalamualaikum ngaran sidin gelar sidin kai assalamualaikum karena bila orang nang dilalui sidin pasti assalamualaikum sidin. Siapa aja nang dilalui sidin pakai sepeda ontel aja nah assalamualaikum sidin. Sampai orang nang bedom bejudi bemabukan orang apapun assalamualaikum. Sampai akhirnya kelawasan nang bejudi bemainan nang bemabukan tadi ampihan duduk di gerdu di masjidan orangnya beterbangan. Nah berakat apa assalamualaikum. Karena arti assalamualaikum tuh mudahan nyawa selamat nangai. Ya kalau lah kada bakarasan kada. Coba kan tarik tempelengin raya itu pelacong bulang. Ya kalau lah jadi kayaknya untuk supaya kita selamat di negeri akhirat kita harus mengutamakan akhirat.
Setelah kita mengutamakan akhirat, carilah kawan yang saleh agar kita kawa menjalani hidup di dunia ini dengan nasihat-nasihat kawan yang saleh. Dan kemudian kita di dunia hendak beramal itu perlu ilmu. Kalau kada berilmu pasti salah amaliyahnya. Walaupun amaliyahnya model kayak orang bujur, ya kah? Tapi kada ada ilmunya, maka amaliyahnya, ibadahnya tidak akan diterima oleh Allah Subhanahu wa taala. Sebuting lagi ada kisah jadi imam nih, Allahu Akbar. Jadi imam, karena jadi imam nih kakawanan aja di belakang. Wah nih ya jadi imam. Sembahyang nang begamat jua juhur asar. Tontong, assalamualaikum warahmatullah, assalamualaikum warahmatullah. Jar nang kawan di belakang, hebat situ jar. Kawa jua ma imami orang sembahyang. Iya jar unda buudu jabalum lagi jar, apalagi unda buudu. Itu belum buudu tujuannya apalagi sudah buudu. Kiranya boleh kalau kada buudu sembahyang tak. Pulang ya kalau lah. Nah kemudian karena pulang sambungannya dan demikian lagi wajib mereka itu percayakan telaga Al-Kautsar, telaga Nabi Muhammad SAW. Mudah-mudahan kita diistiqomahkan dalam menuntut ilmu, diistiqomahkan di dalam beramal, diistiqomahkan di dalam kebaikan. Mudah-mudahan sehat panjang umur, mudah-mudahan kita hidup dengan keadaan ma'rifat, meninggal dalam keadaan husnul khatimah, masuk surga bighairi hisab berkat Rasulullah, berkat wali-waliullah, berkat guru-guru kita. Amin. Amin ya rabbal alamin. Ulun minta ampun, minta halal, minta ridha dunia akhirat. Ada yang hendak ulun sampaikan juga. Ulun minta ampun kepada pian-pian orang yang di kampung di Gunung Raja. Terkadang ada undangan atau acara nang ulun kadakawa meisi akan karena ada orang nang terdahulu mau undang ulun. Jadi saran bila hendak beracaraan tuh mungkin seminggu berdahulu kah misalnya kan, jadi terdahulu pian pada orang. Jadi kawa mengatur waktunya, nah minta atau misalnya sebulan berdahulu atau acara mahaul hari pertama sudah besarwan, ulun gurai mahaul hari ini kena nah hanya meninggal sih din. Misal ya Allah. Jadi minta ampun bandar ada nang besarwan kada terdatangi, bukan ulun mau utamakan orang di luar, kada ulun nak ngambulakan hajat orang karena terdahulu orang. Nah minta aja lawan ulun kesana kamari membawa Gunung Raja juga, kada menghilangkan Gunung Raja tuh, bahkan tanah lautnya ulun bawa juga aja. Jadi alhamdulillah orang banyak nang betakon bang lawan di mana guru Gunung Raja tuh jar. Masih di Kalimantan ini lah jangan dikiranya kada di Kalimantan. Anak menyahuti di alam gaib ngalih juga. Iya Rasulullah. Ini pun kan tadi ada jadwal ada nang tumpang tindih karena ada kesalahan sedikit. Iya nang bisa tuh 2 kali acara. Untung kalau digeser belakas seikong pada nang seikongnya ya kalau lah hendak ulun awak belah 2 ya pagat ya nak. Belah 2. Ngeluarkan keramat guru aja. Jurlun menlun ngeluarkan keramat orang kadang cium di tangan lagi di betis ya. Bikin dasar kada bisa juga pang itu ya alasannya. Jadi tolong doa aja mudah-mudahan selamat di perjalanan, mudahan panjang umur. Jadi kita terkumpulan pulang. Kalahnya buhan surga itu bila terkumpulan beramian. Ya kalau bilanya terkumpulan menangisan tuh lain surga namanya. Jadi kita terkumpulan berhubungan pulang nuntut ilmu, karena ilmu ini riyadul jannah, ada manis surga tuh di ilmu, manisnya surga tuh di ilmu hendaknya ya kah. Biar kayak apa kita hendak menghendaki surga ilmu kededa rasanya tuh kededa. Nah itu pan hendak ulun sampaikan, jadi minta ampun minta rela ulun karena buhan Gunung Raja ini bisa mengatul hani lah kayak jadi ulun minta ampun. Ya kita bertahlil sedikit ya Allah. Afdalu dzikri fa'lam annahu la ilaha illallah, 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 la ilaha illallah.
الله لا إله إلا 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 الله.